Παιδες, καλησπέρα, σε λίγο ξεκινάμε. Χαλαρώνουμε λίγο με τη μουσικούλα εδώ. Καλησπέρα for the gaming, ευχαριστούμε για το follow. Γεια σου Αντώνη, καλησπέρα. Γεια σου ρε φίλε, καλησπέρα Καλιανέους, τώρα ξεκινάμε ρε. Έπαιξα χθες ένα κομμάτι, είχα μια ωρίτσα το έχω προχωρήσει και παίξω τη συνέχεια. Ναι. Και εμείς τώρα ψιλομαζευόμαστε χειμωνιάτικα. Δεν ξέρω αν το έχεις παίξει το παιχνιδάκι, πολύ ωραίο, ωραία χρώματα, μουσικούλα, ατμόσφαιρα, γραφικά. Σόνια από Αργεντινή, όπως λέει και ο Αντώνης, 2,5 ευρουλάκια περίπου η Deluxe Edition. Κοίταξε, αν το συγκρίνουν για τα λεφτά του είναι special, πόσο το αγόρασα, έτσι. Τώρα χτες που έπαιξα, ωραίο ήταν, ρε παιδί, εντάξει, απλό βέβαια, δεν είχε τίποτα δυσκολίες τρελές, ούτε τίποτα τρελές τρομακτικές σκηνές, δηλαδή εντάξει είχε κανένα δύο, αυτή την περιβόητη σκηνή που είχε φάει και λογοκρισία και είχε γίνει χαμός. Στο PlayStation την έχουν κόψει αυτή τη σκηνή, εδώ στο Xbox που το παίζω σου την επιλογή άμα θες να την κάνεις skip. Εντάξει, δεν την έκανα, την πέρασα. Αν θες να το δεις, έχουμε και κανάλι στο YouTube, GGPT κάτω Παύλα Gaming, το έχουμε ανεβάσει και εκεί το βίντεο, στην αρχή είναι. Λοιπόν, ακούγομαι κανονικά, έτσι, τώρα φαντάζομαι. Να το τσεκάρω μία. Οκ, εντάξει, ωραία. Προχωράμε, continue. Καλοκαίρι πώς πέρασε φίλε? Πήγες πουθενά? Όχι, λάθος. Τι έχουμε τώρα? Newspaper, bicycle. I hope there's a take a photo of Martha. Okay. I left my old cameras on the lake. I should go and get them. Oh, περπατηματάκι. Και τι άλλο έχει? Αυτά τα κάναμε. Λοιπόν... It's dark and I can't turn on the lights. It's dangerous. I'll need a flash for the camera. I can look for it amongst Daddy's things in the room below his bedroom. Γιατί δεν ακούω τον ήχο γάμο του εγώ.
Εγώ δεν πρόλαβα να πάω, ρε φιλέ. Ίσως καν καταφέρω το επόμενο Σαββατοκύριακο αν δεν δουλεύω. Ναι, ναι, όλο βροχή και εδώ Καλαμάτα. Πέρασε έτσι μια μπορίτσα το απόγευμα και έχει δώσει για το βράδυ καταιγίδες και τέτοια. Και πριν δηλαδή μίλησα με τους γονείς μου στο τηλέφωνο, τα ίδια μου λένε και εκεί. Προφήτη Λία για μπανάκι, έτσι. Τσιγαράκια εδώ. Ναι, ναι. Έκανα συναυλίες καλές. Μίλτο. Προχτές είχα Τσαλιγοπούλου, Γλυκερία έκανα, Θαλασσινό. Είχε δουλίτσα. Here's the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. Για κάτσε να δω λίγο τον ήχο. Μμμ. Όχι, όχι, δεν πήγα εκεί, δεν πήγα. Όλα Καλαμάτα αυτά. Daddy's stuff. War maps. I've heard everything will play out on this new defensive line. Από εκεί κοντά είμαι, καταγωγή έτσι, αλλά τις δουλειές αυτές εδώ Καλαμάτα, Καλαμάτα, Ναύπλιο, Σπάρτη, εκεί πήγα. Από το Φλόκα το σπίτι μου γύρω 10 χιλιόμετρα, πόσο είναι. Τζας μπήρες. Που ναι, έχω πάθει σύνδρομο στέρες μπαζούκα, Αντώνη. I shouldn't risk it really, but I love watching them sleep. It's the only time they're together and not fighting. Γεια σου ρε Ghost Rider, καλησπέρα, καλησπέρα. Τώρα θύμισέ μου ποιος είσαι, γιατί έχω να μπω καιρό Twitch, θα έχω ξεχάσει όλα τα ονόματα. Όχι στρέφει, Παλαιοαρβάσινα είμαι ακριβώς δίπλα. Καλιάνεος Πασχαλίδη, ακούς δύναμη, έτσι. I don't have the courage to use the phone. Not right now. Οκ. Φίλε, έπιασε μία φωτιά. Πότε ήτανε, μέσα Αυγούστου. Πιάσανε δύο ταυτόχρονα στο χωριό. Μία στη μία άκρη του χωριού, που ήταν πολύ κοντά στο σπίτι μου, και μία στην άλλη άκρη, δηλαδή στην είσοδο και την έξοδο του χωριού. Ξαφνικά δύο φωτιές. Και μετά από 5 λεπτά έπιασε και μία στην αρχαία Ολυμπία. Αλλά εντάξει, τις ψιλοπρολάβανε αυτές. Πάλι καλά. Πού, από το Παλαιοαρβάσινα. Ναι, όλα καλά, φίλε, όλα καλά.
Το μεταξύ η πρώτη που έπιασε μιλάμε ούτε 500 μέτρα από το σπίτι μου, έτσι. The camera gets very dark light by touching the flash, ok. Πάμε να βγάλουμε τη Μάρθα. Ποιος ρε? Για πες μου όνομα. Ναι, γάμισε τα ρε φίλε. Αυτό με τις φωτιές έχει παραγίνει κάθε χρόνο δηλαδή και... Δεν ξέρω. Έχω γνώμη, άμα θες τη λέω. I don't have the courage to use the phone. Not right now. July 18th. Everything has changed. I feel like a different person. The Κοίτα, best έχω part φύγει of me 20 left. χρόνια να σου πω τώρα, δεν μου My λέει κάτι. enthusiasm, my desire to live, and the will to joke around. I find myself alone, left to my own devices, confused with no desire or expectations. I was Πάλι ο handling the Βαρβάσαινα, cameras μήπως at the είναι lake and Βαρβάσαινα, there was a ρε. floating body on the water. I don't remember what I was doing before. Yet another memory lapse. That lifeless body was Martha's, my sister. Mummy ran up to me and hugged me, thinking I was Martha, and that I, Julia, was dead. I didn't correct her mistake, and now it's too late. If they find out I have been fooling everyone, I don't even want to think about it. I feel terribly guilty pretending to be Martha, pretending to be deaf. Ναι, I μπορεί, took the μπορεί. photo for Martha's frame. Γιατί το όνομα δεν μου I λέει know it's κάτι. too late now, and I felt incredible pain placing the picture. I said goodbye to her forever in that moment. I realized she was gone, and there was no going back. I must do one thing for Martha. I must find out what happened. The partisans couldn't have killed her. That's just ridiculous. Lapo is my friend, and he is one of them. He loved us so much. Starfield We θα know all ασχοληθείτε, of them, παιδες. so it's just impossible. Αύριο κυκλοφορεί Τετάρτη. Όχι, μεθαύριο Τετάρτη κυκλοφορεί. Λοιπόν, use a camera. Το flash, πώς το διάλογο το έχει. Το dark, ok. Πάντα να γίνει ό,τι να γίνει και εγώ με τη σειρά μου. Αντώνης, εννοείται θα το λιώσουμε. Γιατί Ghost Rider δεν έχει συνδρομή, ρε? Για κάτσε, που είναι το flash. Είναι ξεχωριστά. Ναι, ναι, ωραία, μια χαρά. Εγώ είχα το Καλιάνος, είχα το S και πήρα και X τώρα πριν κανένα δίμηνο, πόσο το πήρα. Ναι, δεν γινότανε. Observe the camera. Ναι, Ghost Rider, άμα θες βοήθεια με VPN και τέτοια, δεν ξέρω αν τα έχεις, αν τα κατέχεις. Πες μου να σε βοηθήσω, να σου βγει φθηνά. Πώς το διαβάζουμε flash, ρε γάμο εδώ. Να το. Άντε.
Να το κάνουμε λίγο. Ωραία εδώ. Λοιπόν, 111 ευρώ, βάζω 3 χρόνια. Κάτσε, με 111 με μπερδεύεις τώρα. Βάζω 3 χρόνια για 2 Ultimate. Εννοείς να παίζουν 2 λογαριασμοί, να το κάνει share. 111. Κοίτα, η full μετατροπή έχει καταργηθεί τώρα. Δηλαδή, άμα βάλεις 3 gold, αν πας με μετατροπή, δεν στο κάνει 3. Εσύ λες να πας με τρίμηνες και ουσιαστικά να βάλεις 12 τρίμηνες, αυτό εννοείς. Άμα θες να κάτσω να το δω λίγο στο Eneba, σε τι φάση είναι τώρα, να το υπολογίσω και να σου πω. Focus, to distant, πρέπει να πω πιο κοντά. Οκ, Γιώργο. Α, για να τα κάνεις 2 χρόνια, με 111. Νομίζω πολλά, χωρίς VPN, λες. Νομίζω πολλά είναι, ρε. Δηλαδή, να πάρεις τη Gold 111 δια 3, περίπου 35-30 κάτι ευρώ. Εντάξει, χωρίς VPN όχι, δεν είναι πολλά. Χωρίς VPN δεν είναι πολλά. Αλλά νομίζω τώρα οι τουρκικές, οι χρονιάτικες, οι Gold, έχουν γύρω στα 22-23 ευρώ. Δηλαδή βάζεις 3 χρόνια με 66 ευρώ, κολλάς και ένα μήνα Ultimate τουρκικό με 6 ευρώ, δηλαδή με 72 ευρώ κάπου εκεί περίπου έχεις καθαρίσει. Και εντάξει, μη σε αγχώνει καθόλου το VPN, δεν είναι τίποτα. Λίγο πιο κοντά. Οκ, πάμε εδώ. Ωραία, μόνο focus θέλει. Ωραία. Done. It would be nice to have you always by my side, even if it's just a picture. Ισχύει, βρε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, αλλά να μου πεις ρισκάρεις. Πάντως εγώ να σου πω την αλήθεια, όταν είχαν ξεκινήσει και το γράφανε ότι δεν γίνεται, που ήταν και φούλη αναλογία, έβαλα σε ένα φίλο μου 25 μήνες. Πέρασε κανονικότατα. Και τότε δηλαδή γράφανε ότι, ξέρεις, μέχρι 1 χρόνο και τα λοιπά. Δεν ξέρω τώρα αν ισχύει, γι' αυτό σου λέω. Να μου πεις, ρισκάρεις. A lens and a roll of infrared film. They can photograph what the naked eye cannot see. Εντάξει, πάντως, ό,τι και να λέμε, αν σου βγαίνει 111, 2 χρόνια, 24 μήνες, δηλαδή θα σου βγει 4 ευρώ, 5 ευρώ μήνας περίπου, 4,5 ευρώ, μια χαρά είσαι. Πήγαινε μίλα της. With this lens, I can shoot very close up. Orange filter. When there is fog, it improves the image by giving it some contrast. Blue filter. Ideal for indoor photos. Ναι, είδα, μου ήρθε μια ειδοποίηση, ρε. Θα το δεχτώ μετά. Κατάλαβα ποιος είσαι. Λοιπόν, οκ.
Πάντως γενικά παιδιά καλό είναι, εννοείται και τα κόλπα και τα λοιπά, καλό είναι να βρείτε και ένα φιλαράκι και ό,τι παίρνετε να τα έχετε share. Επίσης άμα θέλετε βοήθεια, εμείς ας πούμε την παρέα εδώ που έχουμε, μπορεί να κάνεις share με πολλούς. Δηλαδή π.χ. έτσι, εγώ κάνω share το λογαριασμό μου με τον Κυριάκο. Αν π.χ. με τον Αντώνη θέλουμε να πάρουμε ένα παιχνίδι που δεν θέλει ας πούμε να το πάρει ο Κυριάκος, υπάρχει τρόπος να το κάνουμε, έτσι. Σας λέω δηλαδή, αν θέλετε να πάρετε με κάποιο φίλο σας ένα παιχνίδι από κοινού και δεν θέλετε γενικά να κάνετε share τους βασικούς σας λογαριασμούς, ό,τι θέλετε μας ρωτάτε, υπάρχει τρόπος. Εμείς δηλαδή το κάνουμε, τα δουλεύουμε αυτά πάρα πολύ. Δηλαδή με άλλον έχω πάρει το Call of Duty, με άλλον έχω πάρει το FIFA, με άλλον έχω πάρει το Elden Ring, ξέρω εγώ. Λοιπόν, οκ, το κάνουμε εδώ. Focus, όχι εδώ. A photograph is both the present and the past, like a dead body. Ό,τι θέλετε μην κολλάτε, στείλτε μήνυμα και βοηθάμε. Maybe it's silly to think you can capture the soul of someone who has died. Κάνουμε γάμους μπόλικους. Και καλά, εννοείται και παιδιά, έτσι. Δηλαδή, μια φορά μου είχαν στείλει δύο παιδιά, θέλουν να πάρουν το Call of Duty, χωρίς να κάνουν share, το φτιάξαμε κανονικά. Το πήρανε. Το είχαν πάρει τότε 20 ευρώ καθένας. Her face can no longer tell me if what happened was my fault. I should have known that already. All I can do is head to the lake and get those rolls. Παίζετε και οι δύο από το λογαριασμό σας. Και είσαστε κομπλέ, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, το έκανα τώρα το... Τράει κάμερα... Ναι, κανονικά τα πάντα, παιδιά, τα πάντα. Τα πάντα, ό,τι σου λέω κάνεις και όπως με ό,τι τιμές το παίρνεις, υπολόγισε ότι θα σου έρχεται στη μέση. Δηλαδή, αν βάλεις, ας πούμε, με ένα φίλο σου 111 που λες, σας βγαίνει για 2 χρόνια 55 ευρώ του καθενός. Και μπορείτε να παίζετε ταυτόχρονα το ίδιο παιχνίδι στο ίντερνετ, ό,τι θες. Αυτό είναι νόμιμο, έτσι. Δηλαδή, το share είναι νόμιμο, το δίνει η Microsoft. Το μόνο που δεν μπορείτε γενικά να κάνετε share, π.χ. άμα αγοράσετε ένα παιχνίδι, όταν δίνει, όπως τώρα το Starfield ας πούμε, σου δίνει κάποιες μέρες να παίξεις πριν, μπορεί μόνο ο λογαριασμός που το έχει αγοράσει, δεν μπορεί αυτός που το μοιράζεται, αλλά εφόσον το παιχνίδι ξεκινήσει κανονικά, παίζετε κανονικότατα και οι δύο. Λοιπόν, ό,τι θέλετε σου λέω, δηλαδή αν θέλει να πάρεις ένα παιχνίδι και έχεις ένα φίλο που έχεις βρει, που θέλει να το πάρετε, να τα μοιραστείτε τα λεφτά, υπάρχει, σας λέω, τρόπος, το κάνουμε εμείς καιρό τώρα και δουλεύει 100%. Λοιπόν, το βρήκαμε, open the front door, take a photo of Martha πήραμε, οκ, πάμε. Και συν έτσι, και συν και ένα PC, δηλαδή μπορεί που λέω λόγος μια συνδρομή να τη μοιραστείτε 3 άτομα. Ναι ρε, ναι. Κοίτα, το share γενικά το κάνουν όλοι, έτσι, και η Nintendo και η Sony το κάνει. Δεν είναι μόνο, πώς να σου πω, σ' αφήνει μόνο η Microsoft να το κάνεις. Απλά η Microsoft έχει αφήσει κάποιες ελευθερίες, δηλαδή αυτό που σου λέω, το να πάρω με κάποιον άλλον παιχνίδι, όχι με αυτόν που κάνω share, η Microsoft θα αφήνει ελεύθερα αυτά. Ενώ π.χ. στο PlayStation δεν μπορεί να το κάνεις αυτό. Δηλαδή και η Nintendo ακόμη κάνει share κανονικά. Στα ψηφιακά, ό,τι είναι ψηφιακό, έτσι. Τα δισκάκια δεν γίνονται share. Τα δισκάκια, ξέρεις, το τελειώνει το παιχνίδι και απλά το δίνω στον άλλον. A tripod is necessary to take photos with long exposures. I have found what I need to take infrared photos.
Να σου πω ρε κάτι ρε. Ξέρω εγώ, αξίζει τώρα ρε φίλε να πάρεις το ρε Γιώργο το καινούριο το Series S. Πόσο κάνει, 350-360? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν αξίζει. Δεν ξέρω. Νομίζω το Series X δεν έχει ακόμα στα 510 δεν είναι. Δηλαδή μόνο και μόνο τα 500 GB που θα έχεις παραπάνω, συν εντάξει, γραφικά, πιο ισχυρό μηχάνημα κτλ. Δεν ξέρω πραγματικά αν αξίζει. Εντάξει, να πάρεις ένα Series S το απλό, όχι δεν θα έχει παραπάνω, αλλά και σου λέω γιατί το καινούριο είναι ίδιο χωρητικότητα. Οκ. Αλλά εντάξει, να πεις ότι παίρνω ένα Series S που το βρίσκεις τώρα 2,5 εκατοστάρικα καινούριο, δηλαδή να το πάρεις στη μισή τιμή, οκ, αξίζει, αλλά το μαύρο δεν ξέρω αν αξίζει. Το S το βρίσκεις και 250-260 ευρώ καινούριο στο Scrooge. Εννοείς με ΦΠΑ και τέτοια, Γιώργο? Και εγώ έτσι θα παίρνω, αν εννοείς αυτό. Και εγώ τώρα πήρα το X με το Forza που έδινε όλο το full, τα DLC και τέτοια, μου βγήκε στα 4 εκατοστάρικα. Τώρα θέλει να πάμε σε λιμνή. Οκ. Καλά, και το έσω όλα εντάξει. Και εγώ ό,τι ηλεκτρονικά είναι όλα τα πάντα. Τηλεόραση πήρα φέτος, όλα. Map. Δεν πάμε από εκεί. Πάμε από αλλού. Εντάξει. Θα πάω να πάρει Switch καινούριο, ρε. Μην πέτας τα λεφτά σου, ρε. Μαλάκα, έτσι και υπολογίσεις πόσα λεφτά έχεις χαλάσει για το Switch. Θα πάτεις εγκεφαλικό. Ναι ρε, δεν το συζητάμε. Γιώργο, εγώ έχω το PlayStation 5 και δεν ανοίγει καθόλου. Τέλος πάντων. I love the night, but this night scares me. In the dark, I can feel all the harm I've caused. It's getting closer with each step. I feel it brushing up against me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain I am of this. How could it not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Εν τω μεταξύ το πήρα, δεν είχα το 4 εγώ, και αυτή τη γενιά δεν ήμουν καθόλου Sony. Και να σου πω την αλήθεια, το πήρα από λέω, έδινε και ξέρεις, μας έδινε και τα 20 most παιχνίδια δωρεάν, ας πούμε, God of War, Last of Us και τέτοια. Και φίλε, τίποτα, έπαιξα ένα-δυο παιχνίδια, τα τερμάτισα. Εντάξει, το Last of Us το 1 μ' άρεσε πάρα πολύ, το 2 δεν με ενθουσίασε, το Ghost of Tsushima μ' άρεσε πάρα πολύ,
Εντάξει, το άλλο το Detroit που ήταν διαφορετικό. Μετά ό,τι άλλο πήγαινα να παίξω μου φαινόταν ίδια, ρε. Δηλαδή σκέψου τον God of War το έχω πιάσει 4-5 φορές και το έχω παρατήσει, δεν το έχω τερματίσει. Ίδιο στυλ παιχνιδιού, ίδιοι μηχανισμοί, ίδιες κάμερες. Δεν ξέρω, Γιώργο, ακόμη είναι πολύ ακριβά αυτά, ρε φίλε. Και δεν έχω. Οπα. Και η μπαταρία τους πολύ λίγη, ρε γάμο το. Σας κόλλησε, σας έχει κολλήσει. Όχι, εγώ εδώ που διαβάζω το chat τρέχει κανονικά, βλέπω. Γερμανικό καβελάκι. Α, θέλει φωτογραφία. Οκ. Ναι, δηλαδή κοίταγα αυτό το Asus Rally που είχε το ROG Ally, πως το λέει, που είχε κάνει το Eternity εκεί και ο Παπαπαύλου. Είχαν κάνει διάφορα αφιερώματα. Subject Frame. Τι εννοεί τώρα? Frame. What of Subject Frame. Και τι θα να σου πω, έβλεπα ότι, δηλαδή, σου λέγανε εκεί στο review που είχαν κάνει, δηλαδή μπορεί να το συνδέσεις με οθόνη, με πληκτρολόγιο, με ποντίκι και να είναι κανονικά σαν υπολογιστής, έτσι, αν το έχεις το ρεύμα, και να τρέχει σε γραφικάρες και 1002. Πόσο κάνει αυτό, γύρω στα 700 ευρώ. Τώρα σου λέγει, αν το πάρεις να το παίξεις φορητό, η μπαταρία του με το ζόρι σε βγάζει 2 ώρες. Και υποτίθεται ότι εντάξει, το παίρνεις για τη φορητότητα. Άμα θες με 700 ευρώ βρίσκεις, φτιάχνεις ένα καλό υπολογιστή. Οπα, λάθος. Choose the camera. Θέλει το ποδάκι. Flash. Ωραία. Πω μαλάκα, έχουμε γίνει φωτογράφοι εδώ, German soldiers. Daddy ordered patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? God only knows. Να σου πω κάτι, αυτό όμως δεν ισχύει, ρε φίλε, και για την κονσόλα και για την τηλεόραση. Δηλαδή, αν την πάθεις, δεν την παθαίνεις και εδώ. Εγώ έχω, εντάξει, δεν παίζω υπολογιστή, δεν ασχολούμαι καθόλου. Απλά έχω το μικρό. Δεν του αρέσουν οι κονσόλες και του έχω φτιάξει ένα καλό PC. Εντάξει, του έχω βάλει, όπως και εδώ και εγώ στην κονσόλα, έχω βάλει ένα πολύμπουζο ασφαλείας. Και από εκεί και πέρα κάνουμε το σταυρό μας. Και με UPS σε πούλησε. Εντάξει, και με τα πολύμπουζα ασφαλείας που διάβαζα να πάρω, κριτικές και τέτοια, πολλοί γράφανε, ξέρεις, για μοντέλα που είχαν και καλές βαθμολογίες. Σ' όσους τους είχε γίνει στραβή, δεν σώθηκε κανένας. Μόνο παπά μας πουλάνε, νομίζω. Για κάτσε να δούμε εδώ στο χάρτη που είμαστε. Α, έχει περπατηματάκι. Okay. Αλλά εντάξει, πίκρα να πάθει τέτοια πίκρα. Εγώ τώρα με τις αστραπές πριν τα είχα βγάλει όλα από το ρεύμα. Τηλεοράσεις, κονσόλες, υπολογιστές, που έγινε πριν λίγο. Μόνο το router είχα αφήσει να χάζευω στο κινητό να περνάει η ώρα. Και το βράδυ σήμερα, μόλις κοιμηθώ, γιατί δίνει ότι θα έχει κακοκαιρία, μόνο ψυγείο και router στο ρεύμα. Πω γάμισε τα. Πω γάμισε τα να πας τέτοια ητά. Εγώ εντωμεταξύ πήρα μια OLED φέτος. Να πάθω τέτοια ήττα εδώ πέρα. Δηλαδή έχω την OLED, έχω το PlayStation 5 και έχω και το Xbox Series X εδώ μαζί.
Α, ναι, ρε, μπράβο, το θυμάμαι, το είχες ανεβάσει, ναι, ναι. Ναι, ναι, το θυμήθηκα. Που ρώταγες για μοντέλα συγκρίσεις. Τελικά ποια πήρες? Να σου πω, το πάθες μία φορά ή το παθαίνεις αναδιαστήματα? Γιατί αν το παθαίνεις αναδιαστήματα, μήπως να το κοιτάξεις λίγο από το ρεύμα. Oh no! Damn lamp! Luckily, I still have my lighter with me. Όπα, σου γαμίσω. Γιώργο, πόσο σου πήγαινε, επιτρέπετε? Πάμε στο πρώτο. Μια χαρά. The cameras are somewhere around here. Τι είναι, 4K 60 είναι αυτή? $350 φαντάζομαι την αγόρασες, έτσι? Δεν έκανε τόσο. Ναι, ναι. A shred of fabric here in the woods. How strange. Let's take a photo of 2 cameras left. Ναι, ναι. Κομπλέ, είσαι κομπλέ. How could it have ended up here? It looks familiar. Ωραίος. Ωραίος. One more camera to collect. Το medium το έχετε παίξει, δεν θυμίζει εδώ η φάση λίγο medium? Όποια ένα σπιτάκι απέναντι, That's it. I've got them all. These films are going to help me understand what happened. Now I should rush home to develop them. Objective update. Ναι ρε, εννοείται και εσύ ό,τι βοήθεια θες. Και για τα share και για αυτά μου στέλνεις μήνυμα και μιλάμε. Ευχαριστώ για την παρέα.
Στο stream δεν ξέρω πώς φαίνεται, πάντως χρώματα, ατμόσφαιρα πολύ ωραία, έτσι, και ήχος. Julia. Οπα. Julia. Έχει αρχίσει γκαζόνι το παιχνίδι, Του φευγάτου η μάνα δεν έκλαψε ποτέ, παιδιά. Στο διάλο πάμε όμως. Οπα. Οχ. Οπα. Κάτι μεγάλα. Οπότε πάμε αναγκαστικά φέρετρο. Δεν έχει κάτι άλλο. Skip, οπότε θα έχει κάτι αειδιαστικό για να βγάζει skip. Οκ. Έλα, τι έχουμε? Οπα. Oh, yet another nightmare. She entered my dreams once more. Τι έγινε, είχε Maybe στη she wants to talk αίματα to εκεί me. κάτω. What am I saying? Fairy tales coming true. Yet I feel... No, these are the thoughts of a crazy person, and I'm not crazy. Μάλλον το παιδί που φαινότανε. Oh, damn it, what's all this blood? I'm not due yet, and there's a lot more than usual. What's happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. Λοιπόν, I'm ζητείτε sick, I have σερβιέτα. little time. The truth awaits me. It must be hidden within those rolls. Τρεις μέρες μετά. Αυτό ήτανε.
Μάρθα και η άλλη ντουλάπα τι είναι? Τζούλια. Τι να βάζουμε, Μάρθα ή Τζούλια? Ας ανοίξουμε τη Μάρθα. Moonwalking 500, ακριβό το έχετε ρε. Αξίζει μάλλον γι' αυτό. Μπα, για κάτσα φορέσουμε την άλλη ντουλάπα τίποτα. Λοιπόν, πάμε. What am I thinking? I would stain my clothes with blood. Κυριακοστή Στέρνιερ, μαλακά. Για κάτσα να δω. Τι είναι αυτό, ρε? Α, το One Piece. Λοιπόν, τι ήθελα να κάνουμε τώρα? Ποια, Αντώνη, τι εννοείς τα τέτοια? What am I thinking? I would stain my clothes with Τις blood. εξαργυρώσεις. Βαλιώσανε. Οκ, έτσι τα πήραμε. Τουαλέτα. Μπανάκι. Και σε ματάκι πρωινό. Οπα. Α. Πού είσαι ρε Πετράν, πού είσαι ρε γάμοτο? Εδώ ρε φίλε, περιμένουμε το Starfield. Πώς δίνει εκείνο το meme που κάθεται ένας στο παγκάκι, ξέρω εγώ, στο μπαλκόνι, ξέρω εγώ και τα λοιπά, ότι περιμένει. Εμείς παίζουμε Martha is Dead. Achievement πολλά να ξέρεις, ξεκλειδώνω εύκολα. Λέω εγώ τώρα. Και το παιχνιδάκι από Eneba, το full την έκδοση, 2,5 ευρώ, 2,80 την είχα πάρει. Α, κάτσε, πληθήκαμε τώρα, οπότε να αντίθουμε. Σωστό. Εντάξει, κοίτα, το καλό είναι πάντως ότι στα πολύ άσχημά σου δεν είναι επιλογή να σκυπάρεις, I could pick up the phone and listen to their conversation. Κάπου είχε ένα τηλέφωνο που το είδα πριν. Έξω στο διάδρομο. Τι έγινε βρε, πήγες πουθενά διακοπές, τι έκανες? How are you doing today, Rennie? I'm worried, Father. Very worried. We found more partisan tracks in the woods, right next to the house. That Lapo, I suspect he may be involved in the death of... No, please don't say that. It's not possible. I know the boy and I don't... Father, anything is possible in these Starfield dark θα παίξεις, times. θα λιώσεις? Anything. That boy didn't even come to say goodbye to Julia. Didn't they love each other dearly? He must be terribly scared, and Julia always used to say that. Yeah, sure, she used to say they were just friends, but you know too, right? Friends are not supposed to do such things, Father. Or are they? But anyway, you're defending them both. You, my husband, and even the nanny who, deep down, is a good woman.
Μια χαρά, Annie, μια χαρά. I Ξεκουράστηκες believe that τουλάχιστον, άμα Nanny ξεκουράστηκες, is μια the one χαρά. who hurt Julia. With her evil passion for those cards, they are Πάρε cursed δυνάμεις γιατί το things. Starfield θέλει ώρες I hope πολλές. you made them disappear. Of course. I keep them safe in my room. Anyway, you must forgive me, Father. I have to go. They've come to pick me up. Have a good day. You too. Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. How could anyone even imagine such nonsense? And Don Attilio, he is a great friend, but what a weird view. Those cards are Ναι ρε just a Πετρά, ναι. game. But most importantly, Έρχονται they're mine. παιχνιδάκια. Why on earth did they take them from me? Καταρχήν, τώρα έρχονται Game Pass, έτσι, μέσα σε λίγες μέρες. Starfield, Life of P και το Payday το 3. Μετά έρχεται Forza Motorsport. Μετά ανακοινωμένα πολλά για το 24, Hellblade κτλ. Έχουμε πράγμα. Χρόνο, πρέπει να μεγαλώσει σήμερα, δεν γίνεται. Ναι, νομίζω ότι θα είναι καλό ρε φίλε. The radio needs to be kept on at all times these days. It can save your life knowing things. Όλα on αυτά time, έρχονται μέσα σε ένα especially δεκαήμερο τα before τρία, they έτσι. Και το Life of P, είχα δει τον Πετράλα που είχε παίξει στο demo στο κανάλι του που το είχε ανεβάσει. Μην ξύνεις πληγές. Μην γίνει κανένας μέσα και στεναχωριέται. General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Attori. Telephone number 1185. The patrols of German armed forces have orders to shoot at people who are on the street Φτάνει λίγο or who are σπασιάζει τα found πιάνια. looking out of their windows. 25 ISO film. When the sun is high in the sky, it's perfect. Dear Mother, this is hard, but I have something to tell you. Ναι ρε, πω I μαλάκα found πίστευτο out έτσι. that Julia is pregnant. Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she bathes. You'll see that her tummy is growing. Martha. What? I'm not Εντάξει, pregnant. εγώ Why γελάω is με everything αυτούς. becoming even more confusing? Εντάξει ρε παιδί μου, Searching for an έχουν μόνο explanation, PlayStation, but ξέρω εγώ, instead I γουστάνε left with PlayStation more και αντί να questions. πάνε στις ομάδες και να κράζουν τη Sony, ξέρω εγώ, γι' αυτό, μαλάκα μπαίνουν, κάθονται και ασχολούνται να κράξουν το Starfield, να βρουν κάτι να πούνε για το Starfield, ας πούμε. Δηλαδή, ούτε δημοτικό. Here are my cards. Nanny and I always used to play with them. She would predict my future and I pretended to predict hers. The future was always good for everyone. Maybe when she read them, she saw my true future, which she hid from me. Or more likely, these cards are actually just a stupid game to reassure and deceive oneself with. But deceiving oneself is sometimes necessary. How can we live happily otherwise? Pervertin again. I feel like these pills do nothing other than agitate her. Κάτσε μαλάκα και το πήρα αυτό. Να το πήρα. Romola, 15th of July 1944. Dear Mrs. Irene, I'm writing to let you know that all is well here at the villa. Thank you for being so considerate and caring. I apologize for the simplicity of the housing you were forced to live in. I also locked the room where the little one used to stay as requested. I've left you the key. It is the one with the pink key ring. Try to stay safe. Best regards, Nanny. Why on earth did Mummy have that door locked? It was my room. What is she trying to hide? Honor B.
Α, έχει και παιχνιδάκι. The end of a relationship. It's very clear, but my plans will be successful. I only need to know what these plans are. Listen again, όχι. Εντάξει. Μια χαρά είμαστε. There are more and more weapons around, and everyone is scared after what happened. Για πάμε, για πάμε. Καλιάνος Γικές είναι μέσα ακόμα. Πιτέντο. Και εδώ πήγαμε. Εφημεριδούλα, σημερινή, για να δούμε τα νέα. Del The Popolo. superior commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters Πώς το βλέπεις το will be παιχνιδάκι, το shot. παρακολουθείς? 2. Διακριτικός εννοείται πάντα Whoever πάντα. harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε τα νέα. Italian workers in Germany. The following rules are in place for workers who voluntarily work in Germany. A commitment of a maximum period of 1 year before returning to Έλα ρε Italy. Μάνο, πού είσαι ρε Μάνο? Καλά πάει, καλά, έχει γκαζώσει The λίγο σε superior σχέση με commander χτες. of the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without Τέλος πάντων, reporting γενικά ό,τι them κάνεις θα will σε be προβολάνε, shot. έτσι. War rages on the Eastern Front. An attack launched by the Soviets after hours of cannonade. The Ναι. fight on this front has been going Ισχύει. on for a long time. Δηλαδή μέχρι στιγμής είναι ο βασικός του μηχανισμός οι φωτογραφίες. Fighting in Normandy. Victorious Germanic counterattack on the road from Perriers to Carentan. Pont-Heber reconquered north of Saint-Lô. Many US losses caused by the flying bomb action. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Και έχει πιάσει και καλά την εποχή μου, ρε. Λοιπόν, για να δούμε τώρα objectives, τι έχουμε. Το κάναμε. Κάθε μέρα πρέπει να διαβάζουμε εφημερίδα. Λοιπόν, αυτά τα έχουμε κάνει, οπότε... I found this woman smart and bad it doesn't the message and their mother is scared but they have something to do. Oh, that Julia is pregnant. Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her. Μάλιστα. Ωραία, πρέπει να βρούμε το κλειδί με λίγα λόγια. Ψάξιμο. Ναι, ναι. Διαβασματάκι, πληροφορίες. Εντάξει, ακόμα εδώ την έχουν 3 μέρες μετά.
Α, εδώ μου κάτω έβγαινε. Λοιπόν, map. Οκ, εκεί κάπου είναι δηλαδή. Μάνο, παίζετε call. With this lens, everything gets bigger. Red filter for super high contrast photos. This lens increases the framed area. It allows me to fit more into the image. I have to be careful and keep the volume down as I listen. I must go unnoticed. I am meant to be deaf after all. Ready? Julia? You ready? Sure, Daddy. I'm good to start. I've already started recording. Ναι, My ναι, κάτι voice είδα. will sound awful. No way, come on. Σπάρτακος δεν παίζει Did you Starfield, want δε. to study singing anyway? No. I was young and stupid when I said that. Okay. Ready? Go. Oh, how nice. It's the rehearsal for last week's concert. I never heard the recording. But I was right, my voice Πρέπει να έχει is γράψει ώρες awful. αυτός, έτσι, όλη την ώρα που Cannot τον be μπαίνω called μέσα. singing. Anyway, it's time I Τον develop βλέπω these film Starfield. roles. I can't wait any longer. I wish I could just stop time. Το Μπανιστήρ πρέπει να είναι ο μόνος που έχει αγοράσει το Starfield και δεν το παίζει, έτσι. Οκ. Ωραία, αυτές είναι 3 κάμερες που μαζέψα από τη λίμνη, οπότε τώρα θα εμφανίσω φιλμ λογικά. Tape. Πού έχουμε update? Ναι, οκ. Το παιχνίδι το πήρα τη full την έκδοση, την deluxe. 2.80 πρέπει να το πήρα. Στο store έχει κανένα 40. These images could change everything. I cannot bear the fact that I may have hurt Martha. I would rather die. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost inside yourself. Λοιπόν. Πάμε ένα αυτό.
Ένα... Ναι, ναι. Ναι. 5 δίνει το νωρίς και 10 δίνει όλο τη στάνταρ την έκδοση στη συνδρομή. Κάπως έτσι δεν είναι, Ερμάνο? Here I was running toward the pier, just as I remember. Εντάξει, το Forza ήταν να βγει στις 20 και το πήγανε στις 10, Ναι, και ο Αντρέας το πήρε. Μαλακία μωρέ, πρέπει να τον πάρετε και δύο μαζί τώρα. Τσάμπα λεφτά. Θα δούμε, άμα δίνει τίποτα καλό το DLC θα το πάρω μετά με τον Κινέζιάρη. Τι κάνουμε, οκ. Θα είναι ανοιχτή για όλους. Μόνο για αμάξι, Αντώνη, δεν το θέλω. Η μπέτα θα είναι ανοιχτή για όλους, ρε. Yes, I've undressed and I'm about to dive in. This matches my memory. Για όσους έχουν κάνει pre-order. Εμείς ελπίζουμε, ρε φίλοι, να το παίξουμε στο Game Pass, τσάμπα. Έχουμε κάνει pre-order τη συνδρομή. Οπα. I'm carrying Martha to shore. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, do match reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able Γιατί to άμα tell me ολοκληρωθεί η something. συμφωνία, γιατί να μην... Is this crazy talk? Που λογικά 20 Yes, Οκτώβρη πρέπει να definitely. τελειώσει, έτσι. What's normal about any of this? Maybe you have to be a little crazy to get anything done. Το save. Μακάρι, ναι. Go to the lake. Κάτσε να βρούμε τα κλειδιά πρώτα. The spirit of the lake lives in the lake. Να νιώλου. Οκ, κάτσε να βρούμε τα κλειδιά.
Ναι ρε. Εντάξει, όσο το εγώ και λιγότερο από όλους που το έχω παίξει, μια χαρά τα βγάλει τα λεφτά του. Στην τιμή που το πήρα κιόλας. Με τον Κυριάκο που το κάναμε share, πόσο μας βγήκε, 27 ευρώ ο καθένας. Θα αντέξεις μάλλον να μην το πάρεις πουθενά, για να σε δω, για να σε δω. Πού τα έχει έξω ρε μάλακα, τα έχει τα κλειδιά ρε. Μανάδες ρε μάλακα. Αλλά... Α, στο ποδήλατο ρε μάλακα τα έχει. Ρε φίλε, να πάρω το ποδήλατο και πού να πάμε, κοροϊδεύει. Φαίνεται εκεί. Να πάω σε Λιμνιή. Καλά, για να πάω ευθεία, έχει ανοίξει εκείνη την πόρτα. Ναι, ναι. Έχει ανοίξει. Καλά, Call of Multi καταρχήν εγώ δεν είχα ξανασχοληθεί έτσι πρώτη φορά. Το καμπένι ούτε καν δεν το έχω τελειώσει ακόμα, δεν έχω ασχοληθεί. Τι είναι εκεί πάνω, για πάμε. Πιστεύω να το κρατήσω καμιά ώριτσα ακόμα. Να δούμε. Εκτός και αν κολλήσω πουθενά. Έλα ρε μαλακά, έγραψες τόσες. Ρε σκύλε. Λοιπόν, από εδώ πάει πουθενά. Για μάμα μου. Ναι, ναι, και εγώ σου, εντάξει, εννοείται. Αγαμά καιρό. Εδώ είμαστε Μαργαρίτες να μαϊδάει. Και ολοκίνη να ρωτάει. Παπαρούνες είναι αυτές. Okay. Δεν έχεις πάνω από 100, Αντώνη. Μάνο, τι λέει, για τσέκαρε. Α, έχω. Α, συγγνώμη, ναι. Νόμιζα ότι έγραψε. Εγώ δεν έχω. Νόμιζα ότι είπες, ρε. Καλά, ο χειρισμός του ποδηλάτου είναι... Δεν θέλω να μιλήσω. Έτσι. Αυτά είναι. Πόσα μότος πως είναι ο χειρισμός του ποδηλάτου. Εγώ πως έχω, ρε.
Για λέγε Μάνο, λέγε. Λοιπόν, πώς πάμε τώρα? Εδώ και ευθεία πάνω. I can't ride here. Better walk on foot. Έλα ρε μαλάκα, τώρα με έβαλε να πάρω το ποδήλατο και να μου πει ότι δεν περνάει. Κλασικά κόλλησε έτσι. Οκ. Με 120 ώρες σας γλεντάω ρε μαλάκες. Για πάμε εδώ να δούμε πως είναι ο δρόμος εδώ πέρα σαν πριν. This is an unnerving place. I had never been here when I was little. Nanny kept me well away from it. Α, δεν πήγα από πάνω, αλλά και έκανα. Όχι, όχι. Αντώνη, τα κορασές. What is going on here? What are the soldiers doing? It's dangerous, I know, but I want to follow them and see what's happening. Σπάγανε. Έλα ρε μαλακά. Δεν έκανε τόσο, έκανε 5 ευρώ και το πήρατε με το Μάρι που λέγες. Πα και βελατσάω πες έτσι. Σπάγανε μάλλον οι Γερμανοί τους αντάρτες. Ναι. Oh God, please no. Lapo, my dear friend. What have they done to you? Your handkerchief was the symbol of what you believed in. At least that is left of you. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone. I cannot reconcile myself. Οπα. Τι φάγανε. Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße, scheiße, scheiße. Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat.
Sie ist eine von ihnen. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße. Lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon tot. Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. I'm dying, I thought. But strangely enough, I wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand at the time. Εδώ διαλέγεις για να συμπληρώσεις την πρόταση. Αν επιλέξεις λάθος, ξεκινάει πίσω, έτσι το έκανε και χθες. I give you back your appearance. I give you back your appearance. I give you Οπότε back τη φάγανε οι Γερμανοί. I give you back your appearance. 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 Βαρύ. Πότε σου έρχεται, Αντώνη? Άντε, άντε. Πόσο πήγε, ρε? Λέγε, ρε. Τόσο πολύ, ρε μαλάκα. Two sisters were destined to die. Julia, the first sister, and Martha, the second. On Julia's day of departing, identical twins stood before me, impossible to tell apart. They questioned my presence, since they were still so young. Julia must come with me, I demanded, but they both claimed to be Martha. Ασχολείσαι με τα fighting, τα έχεις αγοράσει και όλα φέτος. Θα τα βγάλει τα λεφτά του. Καλά, πήγες και πλήρωσε 150 ευρώ για να νικάς τον Κυριάκο και εσύ, ρε μαλάκα. Τόσο καλός έχει γίνει ο Κυριάκος. Μάνο, αυτή την Πέμπτη δουλεύω, από την επόμενη όμως επιστρέφω. What if the wrong person went with you? Then you would have cheated death. One would die unjustly,
and the other would simply be delaying her fate. Δεν ξέρω, εμένα ο They Κυριάκος άλλα μου discussed λέει. amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared in a determined, almost threatening manner. I guessed it was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death. So I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides, Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damn Γιατί θα το πάρει, δεν smart νομίζω να το πάρει. and had fooled both fate and me. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate back its blindfold. Όπα. Μάλιστα. Damn, this hurts so bad. I can hardly breathe. My things. Όχι, παίζει cross Καλιανέος. Μπαίνουμε κανονικά από όλες και παίζουμε. Το έχεις. I would Το like έχεις to spend a αγοράσει, το moment with my έχεις. sister, just me and her alone, before people arrive for the funeral and then take her away. Κάτσε να δούμε τι ιστορία έχει εδώ. Ωραία. Πρέπει να βρούμε το κλειδί. Find laptop, letter, find the bag. Say goodbye to your sister. Έλα βρε, κάθε Πέμπτη μπαίνουμε και παίζουμε. Και το Cold War παίζουμε και αυτό είναι crossplay. Xbox, My Xbox. bag is not here. My diary. Lapo's letter. I'm already dressed. How is she? How is my daughter? Α, PS4. Ναι, εντάξει, παίζει κανονικά. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky.
so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Ναι, το έδωσε και το πλάζ, ναι. Εμείς από το πλάζ το έχουμε με το Μάνο. I don't know what to say. Αλλά εντάξει, πολλά παιδιά μετά το αγοράσανε ενέμπα, VPN και τα λοιπά. Nothing more. Don't worry, Erik. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, doctor. Μάνος εδώ είναι ο expert του Call of Duty, να Do ξέρεις. you mind coming with me to pick my wife up from the cemetery? The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. You know, with all of these preparations for the funeral, Irina wants everything to be perfect. It's her way of coping, so she doesn't have to think about everything going on. She is a woman. Εδώ ακόμα δεν έχουμε βρει κλειδί. Οκ, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. There's my bag. Thank God. Let's hope Lapo's letter is in there. Και εγώ το πιστεύω αυτό. Και εγώ το πιστεύω. Τώρα κάποιοι άλλοι λένε ότι το Cold War τους αρέσει καλύτερα. Νομίζω και ο Μάνος το λέει. Μάνο και εσύ δεν το λες. July 19th. I retrieved the cameras at the lake, but I had convinced myself that I was the one who had hurt Martha. So much so that when I had the rolls with me on the way home, I found myself in another horrible dream. I don't even remember going to sleep. As soon as I woke up, I developed the film. The photos confirmed to me that my memory of that night was correct. It was a great relief. I have decided to go back to the lake in an attempt to communicate with the White Lady. I know it's a crazy thought, but I can't get it out of my head. I need to know what happened to Martha, so I must pursue every possible avenue, even the path of insanity. Λοιπόν. Ναι, αλλά και όπου το έχεις στο Call of Duty παίζουμε κανονικά πάντως, έτσι. Είτε PlayStation 5 είτε Series X. Εμένα πάντως το Cold War μου φαίνεται πιο αργό, δεν με πολύ τραβάει. I have to see beyond appearances. There are those who betray me and speak ill of me, but someone will know how to give me the right advice. Ποιο λες το Vanguard, ποιο ήτανε? Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and father. Martha is gone, and I cannot reconcile myself to that fact. I have to stay hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you tight and cry together. No words. I just want to be close to you. Can we meet in the barn tonight? I will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number, 6934. 6934. He knew he was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Mummy found me, and if she's read it, well, she hates Lapo, and now she must know who I am. No, she probably would have left me there to die. She'd rather have no daughter than the wrong one.
Before I passed out, I must have put it back in my bag. There is no other explanation. Σωστός ο Αντώνης. Σωστός. Γιατί όταν χρειαστεί θα λέω τι αριθμό είπε. Λοιπόν. Once again, General Kay's family has come under fire. Now it is the life of her sister, Martha, that is in danger. The blow from the gunshot in her back could have killed her. It is only by the grace of God that the girl is alive. The anti-fascist political motive appears to be the only reason behind the cowardly act. The New Zealand troops are advancing slowly. After the Battle of Pontypool on the 18th, they are still far from the Tavernelli Valdivisa. The German resistance on the Tuscan hills has been exhausting for the invaders. When it's not too sunny outside, the 200 ISO film works well. General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Arturi. Telephone number 1185. This is Mummy's jewellery. She wears them every day, even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. As usual, she doesn't want to listen to reason and ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. She leaves them everywhere. I think she's having too many and too often. «38 χρόνια εμπειρία, ρε φίλε. 38 χρόνια παίζεις. Λοιπόν. Πάμε να διαβάσουμε εφημερίδα. Κλασικά πράγματα. Attempted murder in La Romola. After the murder of Julia Kay, today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. But that's not what happened. It's all wrong. Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Best to stay quiet. No one ever believes the truth. Μάρθα μου. New ordinance ban on the use of bicycles. Over the last few days, cyclists have once again shot at members of the Italian armed forces and at civilians in the streets. The offenders will be punished in accordance with German martial law. Για κάθεσαι να πάω να πιω λίγο νεράκι.
Λοιπόν, για πάμε. Even in Florence, the war is beginning to be felt. Supplies are starting to run out. Bread may only last a few more days. Prices are rising dramatically. Meat can now be found for 100 to 140 lira per kilo. The gas has been cut and there is no coal. Attempted murder in La Romola. After the murder of Julia Kay. The Battle of Tuscany. German operations in the Livorno area. Extremely violent fighting in the streets of the city. Okay, τελειώσαμε. Α, εντάξει, τον αριθμό τον γράφει εδώ, Αντώνη. It's a phone number or a combination. I should pick up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. Hello? Ma'am? Can you hear me? Is there somebody there? Mr. Eric? It's the nanny. I can confide in her. Nanny? Hello, it's me. What? Hello? Oh, my lord. I must be dreaming or something. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Oh, my God. Julia. My little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that... Actually, you must explain to me, my little sparrow. What is happening? I told Nanny everything that had happened. She was sad for Martha, of course, but very happy at the same time. I was the one she had. Gas G4, ευχαριστούμε. Ποιος είσαι ο Κώστας, ρε? Gate 4 Gas, πρέπει να είσαι καναρίτης εσύ. Even if I knew it was a silly idea. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. I noted everything down carefully. Πού είσαι, ρε αδερφούλη, πού είσαι? Who knows? Maybe she did it only to keep me occupied, while deciding what to do with me and who to warn. Τι πάθατε χτες το 96, I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. They all died. We should have been in that house ourselves, but instead... Poor Nanny. Starfield, ξεκίνησες, λέγε. I love you. Goodbye, my darling. I thought I'd Εσένα σε βλέπω σίγουρα να λιώνει Starfield. Okay, RB. Now I know what must be done to meet the lady. Nanny has explained everything to me. I must try to meet her early in the morning when it is foggy, or all will have been in vain. That's what the legend says. This is what I need to do. 1. I must re-invoke her loss by putting her into contact with her lover. Ναι. Αυτά τα αποτελέσματα είναι καλά στην αρχή, ναι. Αν και ο Φι δεν είναι και έπαιξε γέλασε. Δεν ξέρω πώς πήγε αγώναστες, αλλά όποιος πάει στον όφη θα φτύσει αίμα φέτος. Για λέγε τώρα, Starfield. Ξεκίνησες ή περιμένεις Game Pass? How crazy. 2. A part of me needs to enter her world. A lock of hair would work, so I'll need scissors to cut some off. 3. I will need an object that connects her world to mine. I don't know what to do for this yet. Hopefully something will come to mind when I least expect it. 4. To communicate with her, I will need to use my tarot cards. I will meet with the lady on the island where her lover was executed. Και εγώ περιμένω, εντάξει, έχω σχηματίσει μια γνώμη ότι έχω δει. Δεν είναι ακριβώς του γούστου μου το παιχνίδι, αλλά θα ασχοληθώ σε φάση Flight Simulator. Χαλάρωση, ταξιδάκια, πλανήτες, εξερεύνηση κτλ.
Λοιπόν, κάτσε να βαρέσουμε τηλεφωνάκι. 6934. You've called this number. Damn, Lapo must be dead then. Rest in peace, fair comrade. Yes, Lapo is dead. I am due. Don't talk. We don't need to know who you are. By calling this number, it means Lapo wanted you to complete his work. A telephone cable near the house of German General Erich Kay has to be cut. One goes to the house, but there's another cable we suspect is Ναι, connected to a secret κοίτα, base. Κώστα και εγώ είμαι αυτής της άποψης. Πάντως ρώταγα χτες τον Πάνο το Ρετρόπολης που το έπαιζε και το έκανε live πώς φωνόντουσαν τα 30 fps και μου έλεγε ότι το πήγε third person βέβαια αυτός, έτσι, την ώρα μου είπε ότι δεν τον ενοχλούσαν καθόλου, δηλαδή δεν τα καταλάβαινε καν, ας πούμε. Should I sabotage the cable and become a spy? I don't know. My father is German. It would be like betraying him even though he himself hates this war. But what happened to Lapo? Θα δούμε, αλλά εντάξει, πιστεύω το παιχνίδι αυτό δεν θα το δούμε σε κονσόλα ποτέ στα 60. Maybe I should try. Or maybe I can talk to Daddy about it. He may be able to advise me on what to do. Don't even know the first thing about all this. What were you thinking, Lapo? Help the partisan εννοείται. To cut the cable, I will need sharp scissors. Tailor scissors should be fine. Find the telephone pole, cut the wire. Κοίτα, δεν το έχω ψάξει και πολύ γιατί δούλευα και να σου πω αυτές τις μέρες. Άκουσα δηλαδή και HDR και τέτοια που υποστηρίζει είναι λίγο ψεύτικο, το λέγανε το HDR του, δηλαδή με κάποιο τρικάκι το κάνει, με κάποιο τρίκ. Θα δούμε, 2 μερούλες. Όχι, δεν θέλω να πάρω τηλέφωνο, όχι. Θέλει να πάρω το ποδήλατο και να πάω κάτω. Ναι, είδαμε. Εντάξει, πάντως σου λέω εγώ, παρόλο που δεν είναι και του γούστου μου αυτά τα παιχνίδια, με έχει φλεξάρει, παιδί μου, να το παίξω. Με έχει χαϊπάρει, ας πούμε. Έλα. Τι βάρετη μηχανισμή είναι αυτή, ρε Κωστή.
ανεβήκαμε και... A German tank. I have to report its location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. This wire heads towards the house and then keeps going, so it must be the right one. Το κόψαμε. Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Object update. Use the phone to make calls. Full εννοείται τρελό όμως. Ναι. Είδα κι εγώ κάτι συζητήσεις. Η αλήθεια είναι, εντάξει, τραγικές. Όχι, εντάξει, εγώ να σου πω την αλήθεια, διάβαζα κριτική από συγκεκριμένους που ξέρω ότι είναι και ψηλοαντικειμενικοί σε αυτά. Δεν κολλάνε, δηλαδή, που έχουν όλες τις κονσόλες, δεν φανμποίζουνε, τις γουστάρουν όλες και τα λοιπά. The telegraph must be hidden in one of these feed bins. I have to start every message with the code word. Ποια πάμε code word. Town of Fire, use it. I saw the tank on the road and the road is near the house. I guess I have to communicate something like that. Λοιπόν. Down. Exit. Send. Κάνουμε. Remove last word. Έλα το κάνω γιατί δεν το... Μια κάτσε. Exit. No. Α, έλα ρε. Λοιπόν. Town. On fire. Town. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Remove last word. Use it. They ask me to. Οπα.
I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Τι λέει? Πάμε πάλι. Καλά, το βλέπω ρε μαλάκα, τι αυτή την περίοδο. Εδώ και 6 μήνες αυτό παίζεις. Συνεχίζει να έχει bug ή πέρα από τα FPS φτιάξανε και τα bug? I have to start every message with the code word. I saw the tank on the road, and the road is near the house. I guess I have to communicate something like that. Λοιπόν. On fire. Weapon was tank. Near another. House. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Ωραία, πάμε. Λοιπόν. Down. On fire. Over. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Όχι ρε, δεν σε έχω στον πάγο, το έχω offline. The tank is on the road. Near the house. The tank is on the road. Near the house. Okay, λοιπόν. Over, okay, και tank. Tank, road, near, house, over. Press and hold down to send us. Ναι ρε, εννοείται Καλιάνος, πλάκα κάνουμε, εννοείται αυτό. Damn it. I got the length of the sound wrong. I'll try this word again from the beginning. Damn it again. I need to be more careful about the length of the sound. No, another mistake. Έλα. I need to focus more and Μας γάμεις τώρα. less. Down on fire.
Το στείλαμε. Έχω μαλάκα και αυτή την κατσίκα με τη γελάδα μες στα αυτιά μου σπάσει τα νεύρα. Τώρα αυτό πρέπει να το μεταφράσω εγώ που ναι. Ναι, αδέρφια. Γκάς. Αδέρφια, φίλε. Για δώσε με ένα λεπτό γιατί μου πέφτει στα μάτια αυτό. Λοιπόν, use L to select the words. Τώρα πλάκα μου κάνεις. Select the word. Πώς θα το βρω τώρα αυτό? Μπορεί να κανείς βοηθήσει ρε μαλάκες ρε σε εσάς? Όχι ρε, το σταματήσαμε, θα το τρέξουμε το Σεπτέμβρη. Γιατί μπλέξαμε εκεί με διακοπές και τέτοια. Λοιπόν... Αχ, τι είναι αυτό τώρα? Μας γάμισε, τι είναι αυτό τώρα? Ναι. Ήταν δύσκολο. No, something's wrong. Better try again. Πώς θα το βρω ρε μάλακα? Απίστευτο. Follow the dots or daisies to get the correct letter. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω τι πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, τελεία, λέξη. Εντάξει. Το YouTube η μάνα δεν έκλεψε ποτέ, δεν γίνεται.
Λοιπόν, λέει received need. Πώς το βγάζει όμως αυτό, ρε, πώς το καταλαβαίνει? Θα τη γράψω την πρόταση. Received need defensive line map live near live near building beside river over. They are asking me to find a map of the defensive line. There is one in my father's study. Γινότανε YouTube. Photograph the map, ναι. From the day when you Όχι ρε, λάθος. RB, φωτογραφία. That's it. Hopefully the image comes out clearly.
Κάθε πέρσι και καλύτερα, φίλε. Έρχεται χειμώνας βαρβάτος. The print should be fine like this. You can see detail clearly. Gear the stream. Look at the map. Τι έχουμε? Poor little one. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side. Nanny always calls me Little Sparrow. This is the part of me that died with Martha. It'll be safe next to her. Here, Martha. This is my heart. Carry it with you. I'm starting to understand how painful your condition must have been. Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you, but I did not see your suffering. I did not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. Commune of San Casciano, Province of Florence. Death certificate. From the Register of Death Certificates of this commune, number 174, part 3, series 12 of the year 1944. It is certified that on the day of the 16th of July of the year 1944, Julia Kay has died, resident of Via Perchabaya, born in La Romola. On the 26th of February 1923, the daughter of General Erich Kay and Irene Kay, Don Attilio D. will give the funeral, and the esteemed Mr. Alberto M., who will look after the burial in the cemetery of La Romola. Telephone number 6537. The official state civil service. General Galeazzo T. Κάτσε να αφήσουμε το χάρτη.
Περίμενε. According to Nanny, this was an old windmill. It has been abandoned for as long as I can remember, and it has always given me the creeps. There we go. The photo is where they requested. Έλα, γάμο. Για πάμε να ακολουθήσουμε το χωράκι. Dress. It's made from the same fabric I found a shred of next to the lake. In fact, it is torn. It must be my mother's. My goodness. I started to suspect that Mummy could have been involved in Martha's murder. Lost in these thoughts, hours passed, and I completely forgot about the funeral. When I realized it was evening, they were already carrying the coffin towards the cemetery. She never loved me, I knew that well, but I would never have believed that. Had it been her? I struggled to believe it, but it made so much sense. At the lake, she must have thought Martha was me because she was convinced that I was dead. When the funeral ended, I felt an irresistible urge to play. I loved music. I started playing without thinking about the possible consequences. I didn't care anymore. I needed to feel alive, to exist again. What's going on here? Julia? Is that you? No, it's not possible. Martha's never played. She's deaf, yet no. This is madness. My God. So, Martha? I understand now. You can get all of the attention, right? You were jealous, weren't you? Because she was a wonderful girl and you're just a useless little slut. Ωραία, μάνα. How did you manage to convince her? I get it now. But she talked to me
No. It doesn't make sense. I will have you locked up in an asylum. You hear? That's enough. You will pay for what you've done, you cursed lunatic. They will torture you to reveal the monsters in your head. Her words were as sharp as blades. I tried to tell her that it wasn't me. I showed her the photos I developed that proved my innocence. But she grew all the more angry, calling me crazy, and then she began to hit me with everything she had at hand. I closed my eyes as more darkness began to take over in me. Memories came flooding back, not memories of actual past events, but more so of feelings I had when I was little. They were scary. They were the fears of a little girl. Despite what had happened, I went walking in the woods early the next morning to meet the lady. The evening before, my father had tried desperately to console me. Talk to me, Julia. You know I Λοιπόν, love you. παιδες, μόλις τελειώσουν αυτά θα κλείσω. I just want to understand what Ευχαριστώ happened. για την παρέα. Καλιάνος, Αντώνη, Καναρίδης, Μάνος, όποιος άλλος μπήκε. Even if we have lost Martha, your mother Εντάξει, was 2,5 just in ωρίτσες. shock. She didn't want to hurt you. The White Lady. Ωραία τόσο. Ο παίξει 4 ωρίτσες. Λοιπόν, παιδες, τα λέμε.